Hello guys, welcome back to my channel. Aji moi video dikhabole ase Setse village kinika ase moi dikhai kena berabo. Bhal pra sabi. Setse bitor kinka kinka thaki ase sabi. Utu bahar tu church la bahar ase, revival la church bahar te ase manu khara kura tu. Etu VG la bunker notun banaise. Etu VG la office. Etu Baptist Church ase etu. Setse Baptist Church. Ha. Kot jabo? Etu ase ami khan la bosti la local ground ase etu. Gari khan bi yate rakhi ase. Bosti la local ground ase etu. Bosti bhitor kinika kinika ase, enika dikhai dibo moi. Etu ase resting shed ase moikhan la bosti la. Etu ase council hall bana ase. Bosti la area ase etu, sabi. Etu ase etu Pentecost la church piche back side ase etu. Etu ase Dole bosti la ase etu sob. Ki la department pra banai ase etu dikhai dibo. Tate sob likha ase na. Apni khan nijor sai lobi. giribole ase, thunder mara ase. Bosti la kinar kinar olop dikhai dibo moi pra. Moi khan la bosti kinika ase jaga tu na. Olop moi bera jaga tu loi loi kena dikhai dibo. Skip nakurina sai thakibi apni khan. Itu ase women khan la ghor ase itu, itu earthen pot bana jaga ase itu. Earthen pot na bhitor te ase, bon kura ase. Aise na? Oi to, aise to. Bhal ase. Yate pra bi ekta rasta jai kena ase, niche phale te bi ghor bishi ase. Yate ekta chokra thaki ase. Bosti manu khan yate bohi ase dei. Bosti la under kinika kinika ase moi eni dikhai dibo. Ei, khuri khan bi bishi kati kena rakhi ase. Etu Sotso village ase de, Sotso village. Kunba Sotso village na dikhi kena thakibo. Electric station ase bosti la. Etu ase youth library. Youth la library ase Sotso la. Opor te likhi kena ase. Aro yate bi ase. Apni khan nijor puri kena sabi. Barish gira shuru hoise. Moi ekjon la ghor te eni jai na rest kuri thakibo. Ama khan boha ase na?